Hola amigos de YouTube, hoy les vengo con un video de cómo configurar el Bandicam para tener mejor efecto de sonido, efecto de ratón, efecto de pantalla. Bueno, se van al Bandicam, se van a video, configuración. Aquí comenzamos con el efecto de sonido. Esto estará desmarcado, lo marcan, le dan a Digital Mic y estas opciones no le den a ninguna de estas, lo dejan como está. Así, esto lo marcan. Se van a webcam. Entonces quieren activarlo para poder verse a su cara en miniatura, ponerlo donde quieran. Yo no lo hago porque yo no quiero. Ese es un logo para ponerlo en la pantalla superior del vídeo, como ahora lo están viendo. Este es para ponerle efecto de color al ratón. Ahora yo lo cambiaré a esto a amarillo y esto a negro. Vamos a opciones, aquí para tener una mejor calidad de grabación. Esto es la configuración del video. Vamos a imagen, esto también déjenlo así. Salida, esto para que tengan una salida de video perfecta, significa que donde guardan el vídeo, es que guardarlo en descarga, en imágenes, en video, en el equipo, en el escritorio, donde ustedes quieran. Vamos a configuración por tiempo. Esto es cuando ustedes todavía no hayan registrado el Bandicam. Cuando puedan registrarlo puede alcanzar hasta 35 horas o menos, máximo una hora, mínimo es como 25 minutos. Bueno amigos de YouTube, esto ha sido todo el video por hoy. Sigan suscribiendo y danle like al video si les gustó. Se me olvidó decirles que el link de Bandicam estará en la descripción del video. Bueno, hasta un próximo video. Espero que sigan suscribiendo.